Kulumka pungkaham joto Tripura sarabro kaklai jotono kaham tongna hanai Phai Tongo Tripura o 6 tarik Kathalia Mirjao Bubagra Logi Rwnani bagai chung Tripura People Foundation engui কয়েকজন members Bubagra Logi Rwnai Bubagra thani tongnai Bubagra logi tongnai en kok kaham pir lainai chung Bubagra support khlainani bagai chung father haste tongnai rok jesa Phai manchak chung Phai Tongo khasiba jitike Tripura sa taku song tabuk bo সময় তংখ election date bo tongkho tao bo সময় tongkho je chung chini thinangno phiyogin armani bagai Bubagra logi rwnani bagai jotono koijao khaklayo norok jotono buji bayana nei khaklayo jotono Bubagra no kuwi bai kuwi bukhabai joint khai শুধু Bubagra no nainani ba Bubagra logi rwnani kaisa kaisa camping o simik phaika ba kaisa kaisa rally o manjak phaika nei simik onglak chung bukhabai yachago hongke chung bukhabai support bo ma khlainai tauk jorate chung nungna nangnai chung naina nangnai je chini bagai tini jorate chung Tripura sarok bahike sinijagoi tongkha ba chung bahike famous wngoi tongkha tabuk jorate chung je jaga thangbo agi chung saiman rege chungno sui businia Tripura ka borok ni saimia কিন্তু tabuk যদি chung je jaga phan thanga Tripura ni sanga oh yes Tripura yes be jotono sinoi thango কিন্তু agini dino chungnam থেকে sininai kwrui tini chung sinimung manmani chini Bubagra ni bagai si chini Bubagra chuno logi ria hingke chini Bubagra chuno exposure ria hingke tini chung asake sinijak lakamo chung belai belai hambai mario chini Bubagra no bini tuidul bungbai chung tini asuk jorate Tripura sarok chubawi mankha Tripura sar father hasto tongnai rok jengjalok lai thani chung chubawi mankha khaklayo chung dekhena bwskang bo chubawi thangmana hnai tini Bubagra chungno phan rui chungno support khlaiba bai chung TTADC ni tei jese chuba mana nangmani chung mankha omo haike si chung sinijago omo haike chung sinijabe si chung tini Tripura sarokni bagai kaham kaham samung khlaimano jungjal khlai tongmani somoyo chung jungjalo chubai hori mano haike jodi Bubagra chungno chubaya hangke chungno guide khlai hangke chung tini asuk joratei Tripura People Foundation ongoi phano chung tini Tripura sarokno chubai mangla khamung Tripura sarokni bagai kaham bo khlai mangla khamung tini chung asuk joratei Bubagra ni opportunity bai Bubagra jesa kaham samung khlaiei bukham kaham ko phurmani bai chini bukhawo je hamjongma phaimani Tripura sarokni bagai amo chung pogi maiya and chung chini bukhawo je hamjongmani Tripura sarok no amo chung kathang muthangai tongnamo chungo haini bagai no koyo joto Tripura sarok rok no norok bo saimano je Tripura People Foundation etei jotto kunani chung jotto kunani Tripura sarok chung chubawi rohoka jotto Tripura ni kunani no chung mangkathi rohoka sa khamira nai rohoka kono jungjalok laijano bo chung chubawi rohoka so jotto je chubacho manjak chini yangtei je tabuk joroti chubacho manjak ang borno bo koinamo chungo je bwskango phaibedi takobo song chung norokni support nango norokni logi nango norok ni logi rekhaisi norok ni bwskango phai sapai kaisi o takhok songlai chungno chuba kha o takhok songlai tini bagai khlaika nai norok sapai kaisi ching tini bwskango khar ragui phunugui mannai haike chung fail hinui mano jodi norok bwskango phaiya lachiui tongkha norok chubacho manaibo kunphan salia hingke chung kono khlaina kwrui ani bagai koyo jotto Tripura sa je father hastini abok je Tripura phirokjak rok vote rwnani bagai norok bo janai janai parao pirdi chung Tripura sani bagai bwsake khapramoi phai father hasto samung khlai phano chung je kisam sa tongmani bai phano chung phaio chung phaioi chini Tripura sana support khlainai bagai phaio so norokni parao je tongnai rok je asuk tabuk phano Bubagra support khlaiya tongnai rok no koidi information ready please Phai join khlaite bedi Bubagra logi ready chini Tripura sa si chini bini bagai phan chung public si bono phan rwnai chung public jodi phan rimali hangke Bubagra bo kese nungnai hani bagai koyo jotto takobo sono শুধু Bubagra ang hamjagoni ta sadi bwskango phaioi norokni action bo phunuknani bagai ang koyo khulumga malai lainai Kathalia Mirja 6 tarik joto Tripura sa takobo song ayingo tongnai rok bai chung jotono malai chini David Murad Singh takuk David Murad Singh candidate ni camping o chung phainai Tripura People Foundation ni wngwi কয়েকজনা members chung manjak phainai khulumka chibai।